A mammal is called a monkey and primate. Se le llama mono a un animal mamífero y primate. And that it belongs to the same taxonomic order as the human being. Y que pertenece a la misma orden taxonómica que el ser humano. The monkey and the human resemble each other physically and behaviorally than any other animal in the world. El mono y el humano se parecen física y conductualmente más que cualquier otro animal del mundo. There are around 260 species of monkey on the planet. Existen alrededor de 260 especies de mono en el planeta. The monkeys are mostly arboreal, which means they find and eat food from the trees. Los monos son en su mayoría arborícolas, lo que significa que encuentran y comen comida de los árboles. Monkeys eat fruits, leaves, branches, nuts, seeds, flowers, tree bark, honey, insects, lizards, spiders, crabs, and in some cases, bird eggs. Los monos comen frutas, hojas, ramas, nueces, semillas, flores, cortezas de árbol, miel, insectos, lagartijas, arañas, cangrejos y en algunos casos huevos de aves.